Ih hnoi hoqc taux benx yietc nyungc norm hoc-dauh. Janx nyei waac gorngv Talking to God, caux Tin-Hungh gorngv waac. Ih hnoi benx part 6. Caux Tin-Hungh gorngv waac benx da'luoqc ginc oc. Ih hnoi mbuo hoqc taux Baulo nyei daux gaux waac, Paul's Prayer. Zoux jienv nyei bun mbuo mangc taux, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, da'nyeic Ko^lin^to Sou 12 zaang da'7 yiemc mingh taux da'10 yiemc. 2 Corinthians chapter 12, verse 7 to 10. Mbuo hoqc taux norm hoc-dauh naaiv jienv nyei bun mbuo hnangv yie gorngv nor, yie oix nyei mauv fai nyei mouz deic naaiv, bun mbuo hoqc taux norm hoc-dauh liuz bun mbuo zaah taux mbuo ganh nyei maengc, bun mbuo zaah taux mbuo nyei sienx fim, zaah taux mbuo caux Tin-Hungh hnangv nor jiu tong, liuz mbuo mangc gaax Tin-Hungh hnangv nor dau taux mbuo daux gaux waac. Naaiv jienv nyei hnangv yie gorngv nor, benx nqa'haav laai norm, yietc norm domh hoc-dauh nor benx nqa'haav laai. Ih hnoi oc, Janx nyei waac gorngv Talking to God, caux Tin-Hungh gorngv waac benx part 6 da'luoqc ginc oc. Paul's Prayer, Baulo nyei daux gaux waac, da'nyeic Ko^lin^to Sou 12 zaang da'7 yiemc taux da'10 yiemc. 2 Corinthians chapter 12, verse 7 to 10. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih mbuo juangc jienv oc, yie doqc mbuo mangc jienv mingh. Liuz mbuo mv maaih Ging-Sou deix mbuo muangx jienv fai mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh wuov deix duqv mi'aqv oc. Liuz nor fangx linh mv baac maaih jienv Ging-Sou nyei, nor mbuo mangc jienv naaic liuz yie doqc jienv mingh. Koi hingh wuov deix mangc jienv fangx linh oc, koi hingh wuov deix koi daaih mangc jienv mbuo ganh nyei sou. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, da'nyeic Ko^lin^to Sou 12 zaang da'7 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Weic zuqc yie duqv buatc lauz yaangh nyei sic ndongc naaic camv, yie haih ceng-hlo, mv baac yie zuqc hnangv diuh ceix baqv jienv yie nyei sin nor. Naaiv diuh ceix se hnangv Saadaan nyei bou hoic jienv yie, bun yie maiv haih ceng-hlo jiex jaax. Da'8 yiemc ninh gorngv, Weic naaiv deix sic yie daux gaux buo nzunc, tov Ziouv zorqv naaiv diuh ceix cuotv yie nyei sin. Mv baac Ziouv dau yie, Meih duqv yie nyei en ziouc gaux aqv. Weic zuqc meih mau nyei ziangh hoc yie nyei qaqv se gauh henv jiex. Hnangv naaic, yie a'hneiv bungx waac-maux gorngv yie mau nyei dorngx weic duqv Giduc nyei qaqv nzie jienv yie. Yie ziouc weic Giduc buangv hnyouv diev mau, zuqc mienh gorngv doqc, zuqc mienh zuqc kouv naanc, zuqc mienh zoux doqc, zuqc heiv sic, weic zuqc yie haaix zanc mau, wuov zanc yie ziouc duqv henv aqv. Naaiv jienv nyei bun mbuo juangc jienv daux gaux yiem mbuo nyei maengc nzunc baav mbuo tov Tin-Hungh mv gunv mbu'ziex nzunc orqc, maaih deix buo nzunc fai ni, maaih deix biaa nzunc orqc. Ziouv nyei waac dau taux mbuo fih hnangv nyei orqc, ninh nyei en gaux bun mbuo. Nzunc baav mbuo buangh zuqc nyei sic mbuo haiz oix Tin-Hungh bun mbuo longx gorqv, mv baac Tin-Hungh gorngv nyei en gaux bun mbuo weic zuqc ninh nyei en bun mbuo haih diev duqv. Yiem mbuo nyei maengc naaiv maaih i diuc jauv orqc, mbuo buangh zuqc nyei sic mbuo haih tov Tin-Hungh bun mbuo heng deix, bun ninh tengx mbuo zorqv nqoi, bun mbuo mv zuqc nyiex hniev, mv zuqc ndaam hniev, fai Tin-Hungh haih bun mbuo maaih qaqv haih nyiex duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. I diuc jauv naaiv hnangv nor yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo juangc jienv tov Tin-Hungh orqc, mv gunv mbuo buangh zuqc nyei haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc, tov Tin-Hungh orqc bun mbuo maaih qaqv haih diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei, fai tov Tin-Hungh tengx mbuo haih jaiv nqoi mbuo nyiex nyei hniev nyei jauv, tengx mbuo ndaam dongh mbuo buangh zuqc nyei. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih se Tin-Hungh, yie mbuo nyei Ziouv, zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc wuov dauh Tin-Hungh, zeix nyungc-nyungc wuov dauh. Ziouv aac, meih zeix yie mbuo daaih, mv baac yie mbuo baamh mienh mv muangx meih, ginv zoux zuiz leih go meih. Mv baac meih zuqc meih hnamv yie mbuo. Mv daan gorngv meih zeix yie mbuo, meih yaac aengx bun meih Dorn Yesu Giduc zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Yie mbuo se zoux meih nyei naamh nyouz, sienx kaux meih nyei mienh. Yiem yie mbuo nyei maengc yie mbuo zieqv duqv yie mbuo mouz laanh mienh maaih norm ziangh hoc yiem yie mbuo nyei maengc maaih ceix, maaih cang, maaih njimv baqv zuqc yie mbuo nyei maengc. Maaih deix baqv zuqc yie mbuo nyei hnyouv mun jienv yiem, maaih deix baqv zuqc yie mbuo nyei sin mun jienv yiem, maaih deix hoic zuqc ziex nyungc yiem yie mbuo nyei maengc. Mv gunv gorngv yie mbuo jiu-baang mienh haaix dauh maaih haaix nyungc, Ziouv meih hiuv duqv nzengc. Deix baav ninh mbuo mv gorngv cuotv, Ziouv hiuv duqv nyei. Zaangc Diex, nzunc baav yie mbuo haiz oix Ziouv tengx yie mbuo zorqv nqoi dongh yie mbuo baqv nyei mv deix ceix dongh baqv yie mbuo nyei maengc. Mv baac Ziouv yaac njaaux taux Baulo. Ziouv gorngv meih nyei en gaux bun ninh, dongh ninh mau ziangh hoc Ziouv haih bun ninh henv daaih. Laengz zingh Ziouv njaaux taux ninh dongh ninh tov nyei, bun yie mbuo haih hoqc taux yietc nyungc. Nzunc baav yiem yie mbuo nyei maengc yie mbuo tov nyei, mv gunv mbu'ziex nzunc hnangv Baulo tov buo nzunc fai ziex nzunc, Ziouv nyei en gengh gaux bun yie mbuo, dongh yie mbuo mau nyei ziangh hoc yie mbuo gengh buatc duqv mengh, buatc duqv cing Ziouv nyei qaqv zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo mouz laanh mienh se gorngv yie mbuo zingx nyei bun yie mbuo ganh nyei maengc, yie mbuo hiuv duqv nyei, dongh yie mbuo buatc Ziouv zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc nyei ziangh hoc, se dongh yie mbuo mau nyei ziangh hoc, dongh yie mbuo mun nyei ziangh hoc, dongh yie mbuo maaih lamh nzauh nyei ziangh hoc, dongh maiv lamh kaux dorngx nyei ziangh hoc. Mv baac dongh norm ziangh hoc yie mbuo buatc Ziouv meih bouh jienv yie mbuo, meih ken jienv yie mbuo, meih dorh jienv yie mbuo. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux yie mbuo fin-saeng, njaaux yie mbuo ih ndorm, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih caux meih jiu tong, bun yie mbuo haih caux meih gorngv waac, bun yie mbuo haih bangc kaux meih, bun bun yie mbuo haih diev duqv dongh yie mbuo buangh zuqc nyei sic. Yaac tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, dorh yie nyei nzuih, bun yie gorngv Ziouv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun muangx haiz nyei mienh haih koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh daaih haih zipv Ziouv nyei waac. Mv daan gorngv kungx haiz hnangv gaux, Zaangc Diex, bun ninh mbuo haiz liuz haih dorh mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc, weic bun ninh mbuo haih zuangv Yesu Giduc camv jienv mingh, weic bun ninh mbuo gauh haih fu-sux Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, mv zeiz ca'bouc dongh yie mbuo ih hnoi duqv gapv zunv yiem naaiv. Ziouv lengc jeiv liuc leiz ziangx ken yie mbuo mouz laanh mienh nzuonx daaih, bun yie mbuo oix haiz taux Ziouv nyei waac, bun yie mbuo gengh haih haiz, haih zipv Ziouv nyei waac. Liuz weic bun yie mbuo haih haiz nyei mienh, haih zipv Ziouv nyei waac nyei mienh, bun yie mbuo maengc haih duqv goiv yienc dongh yie mbuo duqv haiz nyei, Zaangc Diex, weic zuqc Ziouv nyei waac nyei qaqv. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux norm hoc-dauh daux gaux. Mbuo Mienh nyei waac gorngv daux gaux fai caux Tin-Hungh gorngv waac oc. Naaiv benx nqa'haav laai wuov ginc mbuo duqv juangc jienv hoqc taux. Liuz wuov zuqc hnoi daux gaux naaic hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, daux gaux naaic mv zeiz gorngv mbuo hoqc daaih nzamc nyei waac. Mv zeiz gorngv mbuo zuotc daaih gorngv nyei waac fai dongh wuov deix waac mbuo gorngv mingh gorngv daaih. Maaih deix mienh mbuo laaic duqv hnangv nor, daux gaux nor daaih mbuo zuqc zuotc deix haaix nyungc waac fai haaix ndau fai. Mv baac mv zeiz nor, daux gaux naaic se caux Tin-Hungh gorngv waac fai caux Ziouv gorngv waac, longc ziangh hoc hoqc taux Ging-Sou, Ziouv nyei waac. Liuz mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac nyei Ging-Sou liuz, Ziouv nyei eix yiem Ging-Sou liuz, mbuo caux ninh jiu tong, tov Tin-Hungh ei jienv Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei Ging-Sou. Naaiv benx jiu tong nyei jauv, benx daux gaux jauv hnangv nor. Liuz daux gaux naaiv mbuo mv zeiz hoqc taux mienh gorngv nyei waac hnangv. Mbuo hoqc taux daux gaux mienh nyei maengc oc. Mbuo longc ziangh hoc hoqc taux ninh mbuo nyei maengc, hoqc taux ninh mbuo daux gaux nyei waac. Liuz mbuo buatc taux Tin-Hungh hnangv nor dau ninh mbuo daux gaux nyei waac yiem naaiv. Liuz wuov zuqc hnoi bun mbuo haih hoqc hnangv ninh mbuo nor, mbuo haih bungx laangc nyei mingh Ziouv nza'hmien. Weic naaiv daux gaux nor, mbuo haih bungx laangc nyei yiem Ziouv nza'hmien tov Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv weic zuqc Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax liuz, mouz laanh mienh haih bungx laangc nyei, weic zuqc mbaeqc nyei ndie nqoi mingh, mbuo haih mingh Zaangc Diex nza'hmien yiem ninh nyei weic haih bungx laangc nyei tov ninh. Ging-Sou ninh gorngv taux daux gaux naaic benx gueic njiec yiem Tin-Hungh nza'hmien oc. Mbuo daux gaux naaic mv daan gueic mbuo cing-mborqc, gueic mbuo nyei hnyouv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo heuc Ziouv nyei mbuox oc, mbuo sienx ninh nyei mienh mbuo heuc ninh nyei mbuox. Mv daan hnangv, mbuo daux gaux naaic mbuo mingh nitv fatv Tin-Hungh, mbuo longc ziangh hoc mingh nitv fatv Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh. Daux gaux naaic mbuo oix zuqc maaih sienx fim. Mbuo zuqc sienx nyei, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac, mbuo zuqc sienx Tin-Hungh waac. Ging-Sou ninh gorngv mv maaih sienx fim naaic mv haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Hipv^lu Sou ninh gorngv, weic naaiv mbuo daux gaux, Yaagorpc Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo mv maaih sienx fim, mbuo tov mbuo mbungh mbienv mbienv naaic, Tin-Hungh ninh gorngv taux gorngv naaic mv maaih sienx fim. Mbuo daux gaux naaic mbuo zuqc longc sienx fim, mbuo zuqc longc nzengc hnyouv. Daux gaux mbuo yaac zuqc nyiemc ganh zoux faix yiem Tin-Hungh nza'hmien oc. Mbuo tov nyei mienh, mbuo mv zeiz zunc nyei mienh. Mbuo mv zeiz gorngv Ziouv tengx naaiv tengx wuov, bun naaiv bun wuov zunc Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo zuqc nyiemc ganh zoux faix, mbuo hiuv duqv zoux bou, zoux ninh naamh nyouz mienh, dongh ninh zuoqc nzuonx daaih nyei mienh. Mbuo longc ziangh hoc gorngv caux ninh gorngv waac, mbuo zuqc gorngv longx nyei. Mv zeiz gorngv longx hnangv, mbuo zuqc zieqv duqv ninh se dongh haaix dauh, zieqv duqv mbuo naaic dongh haaix dauh. Mbuo naaic ninh zuoqc nzuonx daaih nyei mienh. Weic naaiv jienv nyei oc, mbuo zuqc nyiemc ganh zoux faix. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo zeiz lorqc, mbuo benx ninh naamh nyouz oc. Mv baac naaiv mbuo hnamv taux gorngv nyiemc ganh zoux faix naaic, mbuo nyei fu'jueiv mbuo hiuv duqv nyei. Se gorngv mbuo nyei fu'jueiv qiemx zuqc haaix nyungc, mbuo zoux domh mienh naaic, ninh mbuo tov longx nyei naaic hnangv haaix nor? Fai ninh gorngv daaih bun naaiv yie, bun wuov yie, mbuo hnangv haaix nor? Mbuo zoux die fai ninh zoux die oc? Mbuo hnamv daaih naaic mbuo hiuv duqv oc. Mv daan hnangv, mbuo daux gaux oc, mv daan gorngv zuqc nyiemc ganh zoux faix. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh naaic ninh oix muangx mbuo daux gaux nyei waac. Tin-Hungh naaic ninh zuov jienv mbuo nyei daux gaux waac naaic hnangv ndaang nyei bun ninh nor. Mv baac Tin-Hungh ninh gorngv zuiz naaic nqaeqv jienv mbuo nyei daux gaux waac. Zuiz naaic nqaeqv jienv dongh mbuo zoux zuiz oc, sueih zuiz yiem hnyouv nyei mienh oc, sueih zuiz morh linc nyei maengc nyei mienh, mbuo mv nyiemc zuiz nyei mienh oc, mbuo nyei waac naaic nqaeqv jienv. Tin-Hungh ninh mv mangc, ninh mv muangx oc. Mv zeiz gorngv ninh mangc mv buatc, ninh mv muangx taux mbuo tov nyei. Naaiv yie hiuv duqv lorqc, mbuo maaih fu'jueiv mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Maaih fu'jueiv mv muangx waac gorx, mbuo heuc ninh mv duqv zoux nyei, ninh zoux doix-dekc mbuo nyei. Zoux mbuo nyei fu'jueiv, zoux hoic mbuo nyei mengh dauh, zoux ziex nyungc hoic mbuo, zoux ziex nyungc nyauv mbuo oc. Mv baac liuz nor ninh gorngv ninh hnangv nor zoux oc. Naaic ninh tov nyei mbuo a'hneiv fai gorngv, O, yie gengh a'hneiv gorngv meih tov lorqc. Haaix nyungc baac zungv meih tov, zungv gauh bun, tov zungv bun meih aqv. Mbuo hnangv nor fai oc? Mbuo gorngv mv zeiz lorqc. Meih zuqc zoux longx nyei. Meih zuqc muangx nyei waac. Se gorngv meih muangx nyei waac, maaih haaix nyungc yie mv oix tengx meih, maaih haaix nyungc yie mv oix bun meih. Mbuo zoux domh mienh mbuo zungv hnangv nor gorngv, mbuo baamh mienh mbuo orqv gorngv mbuo zungv haih hiuv duqv bun longx nyei ga'naaiv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei Zaangc Diex fungx hnangv nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Weic naaiv oc, mbuo tov Tin-Hungh njaaux mbuo zuqc hnangv nor caux ninh gorngv waac, caux ninh daux gaux oc, caux ninh gorngv waac. Mbuo tov ninh njaaux mbuo yiem ninh waac, zaah ninh, zaah mbuo nyei maengc oc, dongh mbuo tov ziangh hoc naaic, goiv mbuo oc, goiv mbuo nyei hnyouv, guangc mbuo zoux nyei zuiz. Naaic hnangv nor nyei, maaih deix zinh gorngv yie tov Tin-Hungh mv haiz oc. Se gorngv mbuo zaah gaax mbuo maaih haaix nyungc zuiz dongh mbuo sueih zuiz morh linc fai oc. Mbuo zaah naaic zorqv yie mv zoux haaix nyungc zuiz, yie nyiemc liuz yie nyei zuiz oc, nor mbuo aengx mingh wuov douc oc. Liuz mbuo tov Tin-Hungh tov jienv mingh. Ih hnoi mbuo hoqc taux Baulo nyei daux gaux waac. Baulo nyei daux gaux waac oc, weic haaix nyungc ninh daux gaux, ninh hnangv haaix nor daux gaux, Tin-Hungh hnangv haaix nor dau ninh daux gaux nyei waac, fai haaix nor mv dau ninh daux gaux waac. Tin-Hungh naaic ninh dau daux gaux waac nyei oc. Ninh bun cing mbuo hiuv duqv gorngv ninh nyei en naaic gaux bun mbuo. Yiem Baulo wuov mbuo buatc taux ninh nyei maengc oc, ninh gorngv ninh maaih sic maaih ceix baqv jienv, mienv hoic ninh, ninh daux gaux buo nzunc oc. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh oc, yie nyei geh en gaux bun meih. Nzunc baav mbuo nyei maengc hnangv nor, mv zeiz gorngv nzunc nzunc mbuo tov Tin-Hungh ziouc bun mbuo, ninh dau nyei lorqc, dau mv baac mv zeiz dongh mbuo tov nyei. Baulo ninh tov Tin-Hungh dau nyei, Tin-Hungh dau gorngv, zeiz nyei oc, yie bun qaqv meih, bun meih haih diev duqv meih buangh zuqc nyei. Mv zeiz gorngv tengx meih zorqv guangc meih nyei ceix, weic zuqc se gorngv yie zorqv guangc meih ceix, Baulo ninh zieqv duqv gorngv, se gorngv meih zorqv guangc nyei ceix nor, bun yie haih ceng-hlo, weic zuqc yie duqv buatc laauc yaangh nyei sic camv haic. Mbuo mouz laanh mienh oc, maaih ceix baqv mbuo nyei maengc. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, maaih ceix baqv jienv mbuo nyei maengc nyei. Maaih deix oc, maaih ceix baqv jienv ninh mbuo nyei hnyouv. Maaih deix baqv jienv ninh mbuo nyei sin. Mv gunv mbuo maaih haaix nyungc baac mbuo mouz laanh mienh, mouz hmuangv doic mienh, maaih nyungc ceix baqv jienv mbuo nyei maengc. Nzunc baav mbuo oix tov Tin-Hungh oc, mv nyungc ceix naaiv baqv jienv mbuo hnangv nqimv nor laaic bun mbuo mun, bun mbuo kouv, bun mbuo hoic mbuo. Nzunc baav kouv nyei mbuo maengc oc. Mv gunv gorngv mbuo sienx longx Tin-Hungh nyei, da'hnangv Baulo sienx Tin-Hungh nor, sienx longx Tin-Hungh nyei, zungv zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic, Tin-Hungh longc ninh zorc ziex nyungc baengc oc. Mv baac ninh ganh nyei maengc maaih ceix baqv jienv, ninh tov Tin-Hungh. Mv gunv ninh sienx Tin-Hungh longx nyei, mv baac ninh zuqc mienv daaih hoic ninh. Naaiv oc, bun cing mbuo gorngv yiem mbuo nyei maengc naaiv oc, mbuo yaac maaih ceix. Mv gunv deix baav mbuo sienx Tin-Hungh longx nyei, mv zeiz gorngv weic mbuo zoux zuiz maaih ceix baqv jienv oc. Mv baac mv deix ceix naaiv njaaux taux mbuo, mbuo gorngv mbuo hnangv naaiv bangc kaux Tin-Hungh. Maaih dauh baav mienh oc, ninh mbuo mv maaih ceix naaic, ninh mbuo mv hiuv duqv yiem ninh mbuo nyei maengc. Maaih deix baav naaic maaih ceix baqv jienv nor, bun ninh mbuo bangc kaux Tin-Hungh, bun ninh mbuo nitv fatv Tin-Hungh, bun ninh mbuo daaih lorz Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei oc, mbuo mangc gaax mbuo buangh zuqc maaih ceix baqv mbuo nyei maengc naaiv weic haaix nyungc? Mv zeiz gorngv zoux haaix nyungc. Nzunc baav mbuo gorngv why, Janx nyei waac gorngv why, mbuo mv zeiz naaic gaax why oc, mv baac mbuo naaic gaax Tin-Hungh what. Mbuo zuqc hnangv nor hoqc taux dongh mbuo nyungc ceix yiem mbuo nyei maengc. Gauh bun mbuo bangc kaux Tin-Hungh naaic hnangv nor, bun mbuo gauh haih nyiemc faix fai bun mbuo gauh bangc kaux Tin-Hungh fai oc. Mbuo hoqc taux naaiv buo nyungc ih hnoi hnangv nor. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux oc, the reason for his prayer, weic haaix nyungc ninh daux gaux. Nzunc nzunc mbuo daux gaux naaic maaih nyungc nyei oc. Zoux haaix nyungc mbuo daux gaux oc, mbuo laengz zingh fai mbuo qiemx zuqc fai, mv gunv hnangv nor baac maaih nyungc nyei. Mbuo hoqc taux daux gaux jauv naaic mbuo mangc gaax mienh oc, zoux haaix nyungc ninh daux gaux. Baulo zoux haaix nyungc ninh daux gaux. Ging-Sou ninh gorngv taux oc, yiem Ging-Sou da'nyeic Ko^lin^to Sou oc, 12 zaang da'7 yiemc ninh gorngv Baulo, Ging-Sou ninh gorngv, Baulo ninh gorngv, yie zuqc hnangv diuh ceix baqv jienv yie nyei sin nor. Ceix naaiv Janx nyei waac ceix fai nqimv fai laic nyei ga'naaiv baqv jienv ninh sin za'gengh mun haic. Mbuo hiuv duqv nyei, se gorngv mbuo maaih nqimv baqv jiex nyei mienh, mbuo caaiv zuqc nqimv fai maaih nqimv baqv jienv haaix ndau nor, mbuo dongz zuqc mun, guoqv zuqc haaix ndau mun oc, ziangh sin mun nzengc. Mv baac ninh nyei ceix naaic ziangh sin baqv jienv ziangh sin mun. Ninh nyei sin naaic za'gengh zanc-zanc mun duqv kouv haic. Maaih deix mienh ninh gorngv, maaih deix mienh laaic duqv gorngv deix baav ninh m'zing oc, deix baav ninh m'zing mun daaih nyei, ninh m'zing mun daaih weic zuqc yiem camv yiemc Ging-Sou ninh gorngv, ninh fiev fienx ninh bun Gaa^laa^tie jiu-baang ninh gorngv, yie hiuv duqv mbuo hnamv haic yie zinh ndaangc naaic. Se gorngv mbuo haih nor, mbuo zungv zorqv mbuo nyei m'zing daaih bun yie oc, weic zuqc deix baav ninh m'zing mun oc. Ninh hnangv naaiv gorngv yiem Gaa^laa^tie Sou da'4 zaang 15 yiemc wuov, ninh gorngv ninh m'zing gengh mun haic, mbuo zungv oix zorqv m'zing bun ninh aqv, weic zuqc norm jiu-baang mienh naaic maaih deix hnamv haic ninh hnangv nor zoux, zungv oix hnangv nor zoux aqv, mv baac ninh mbuo mv haih oc. Liuz yiem wuov Gaa^laa^tie Sou da'6 zaang 11 yiemc ninh gorngv, mbuo mangc gaax, yie longc yie ganh nyei buoz fiev nzaangc ndongc naaiv hlo bun meih mbuo. Ninh gorngv, mbuo zungv oix zorqv mbuo nyei m'zing bun yie weic zuqc mbuo hnamv haic yie oc. Mv baac yie fiev mv zeiz fienx bun mbuo mangc gaax nyei nzaangc ndongc naaiv hlo, yie longc yie ganh buoz. Wuov deix ziex buonv Ging-Sou naaic, ninh nyei fiev sou nyei mienh tengx ninh fiev oc, ninh gorngv wuov deix fiev oc. Mv baac mv buonv sou naaic ninh ganh longc ninh buoz fiev, fiev nzaangc hlo haic. Maaih mienh sienx gorngv ninh nyei ceix deix baav naaic ninh m'zing mun, mangc mv buatc oc. Ninh m'zing mun daaih hnangv nor. Mv gunv hnangv nor baac mv gunv ninh nyei ceix naaic dongh haaix nyungc oc, mbuo mv hiuv duqv dingc. Mv baac ninh nyei ceix naaic yietc nyungc dongh hoic ninh nyei sin, za'gengh zanc-zanc hoic ninh nyei maengc, bun ninh zuqc diev kouv, bun ninh zuqc mun. Ceix naaic daaih hnangv nor. Hnangv yie gorngv nor, mbuo mouz laanh mienh mbuo maaih ceix yiem mbuo nyei maengc nyei lorqc. Maaih nyungc dongh zanc-zanc hoic jienv mbuo, maaih nyungc nqimv zanc-zanc baqv jienv mbuo, mv haih tiux mv cuotv oc. Liuz mv haih longx, zanc-zanc hoic jienv mbuo ndo nyei yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Baulo ninh gorngv, mv diuh ceix se hnangv Saadaan nyei bou hoic jienv yie, bun yie maiv haih ceng-hlo jiex jaax. Naaiv yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou 12 zaang da'7 yiemc oc. Baulo ninh buangh nyei naaic ninh hnangv Yopv buangh zuqc nor. Yopv buangh zuqc mbuo buatc liemh zeih oc, ninh ndortv nzengc ninh hmuangv doic, zengc ninh auv hnangv, ndortv nzengc ninh fu'jueiv. Liemh zeih ninh ndortv nzengc ninh maaih nyei zinh zoih. Liemh zeih ninh nyei sin zuqc huv oc, weic zuqc mienv daaih hoic ninh, mienv dorh ceix daaih hoic ninh. M'daaih hnangv naaiv nor, mienv dorh ceix daaih, Saadaan nyei bou hoic yie, bun yie mv ceng-hlo. Naaiv se gorngv mbuo hoqc taux naaiv ninh ziouc hiuv ninh gorngv naaic oc, mbuo hiuv duqv nyei. Baulo naaiv ninh zunh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh sic, Tin-Hungh longc ninh oc, sortv ziex nyungc zeiv yiem ninh sin se jauv haaix nyungc zeiv oc, ninh sortv nyei ziex nyungc oc, longc naaiv daaih mingh guoqv zuqc baengc mienh baengc longx nzengc. Weic zuqc ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong-zoh oc, oix zuqc maaih mbuoqc horngh nyei jangx-hoc. Meih zunh nyei naaic oix zuqc maaih mbuoqc horngh nyei jangx-hoc bun cing gorngv ninh naaic benx douc Tin-Hungh waac mienh. Se gorngv meih gorngv meih douc oc, mv maaih haaix nyungc zoux mbuoqc horngh jangx-hoc naaic, yie mbuo hnangv hiuv duqv zien oc. Naaiv Tin-Hungh bun ninh maaih mbuoqc horngh nyei jangx-hoc. Mienh ndortv nzuonx daic mingh oc, ninh ken jiez sin daaih nangh daaih, Tin-Hungh bun ninh hnangv nor haih zoux oc. Ninh gorngv Tin-Hungh bun mienv maaih qangx hnangv nor longc ceix baqv jienv ninh, bun ninh mv ceng-hlo. Mv zeiz nor, weic zuqc haaix nyungc? Mbuo zorqv mbuo doqc jienv nor, Ko^lin^to Sou, da'nyeic Ko^lin^to Sou 12 zaang naaic, Tin-Hungh oc, bun ninh oc, mbuo buatc nyei maaih nzunc nor, mienh zong ninh daic mi'aqv oc. Tin-Hungh, mienh zong ninh daic liuz, Tin-Hungh dorh ninh mingh taux tin-dorngh mingh oc, bun ninh buatc taux laauc yaangh nyei sic yiem wuov tin-dorngh oc. Ninh gorngv Tin-Hungh dorh ninh mingh taux da'faam nzangh tin-dorngh. Mbuo hiuv duqv nyei oc, da'yietv nzangh tin-dorngh mbuo gorngv taux heaven naaic, mbuo buatc dorngx norqc ndaix nyei dorngx oc. Mbuo mangc ndau gu'nguaaic lungh buatc mbuonx nyei dorngx. Da'nyeic nzangh naaic mbuo buatc dorngx heix haaix yiem nyei dorngx oc. Mbuo buatc hnangv mbuo buatc galaxy fai oc, mbuo buatc universe naaic yiem oc. Da'faam nzangh naaic aengx gauh ndo naaic dongh Tin-Hungh yiem nyei dorngx oc. Baulo ninh gorngv Tin-Hungh dorh ninh mangc taux naaic, buatc taux laauc yaangh naaic. Mv baac mv deix ceix naaiv baqv jienv ninh oc, bun ninh mv ceng-hlo taux weic zuqc haaix dauh oc gorngv taux gorngv Tin-Hungh bun ninh buatc laauc yaangh, Tin-Hungh hnangv nor longc ninh zoux mbuoqc horngh nyei jangx-hoc. Tin-Hungh bun mv deix ceix baqv jienv ninh naaic, bun ninh mv ceng-hlo, bun ninh hiuv duqv ninh zanc-zanc bangc kaux Tin-Hungh, yietc diemv qiex hnangv ninh mv maaih Tin-Hungh nor, ninh mv haih tauv mi'aqv, bun ninh nyiemc ganh zoux faix. Yiem naaiv seix zaangc naaiv yie jangx taux mbuo mienh gorngv, butv-zoih mienh, mienh jiex mienh, Tin-Hungh zeix daaih fih hnangv nyei oc. Ninh gorngv mv gunv butv-zoih mienh, mienh jiex mienh, haaix nzangh mienh oc, baac zuqv houx fih hnangv nyei, yietc dauh yietc bung, yietc nzunc cunx yietc nzunc. Janx nyei waac ninh hnangv nor gorngv oc. Mv baac mbuo baamh mienh mbuo mangc mv taux hnangv nor. Mbuo buatc ganh nyungc gorngv mbuo mangc buatc maaih ziex nzangh nyei mienh. Mv baac yiem Tin-Hungh m'zing naaic mv zeiz hnangv nor oc. Mbuo buatc taux ninh gorngv weic zuqc mbuo buangh zuqc nyei sic, ninh buangh zuqc nyei sic bun ninh mv haih ceng-hlo. Baulo buangh zuqc nyei sic naaic, weic hnangv yie gorngv nor, Tin-Hungh longc ninh naaic zoux mbuoqc horngh nyei jangx-hoc. Mienh jiex jauv huo zuqc ninh nyei, mbuo nyei ninh lui-ndaauv oc, mienh nyei baengc zungv longx nzengc. Ninh jaiv ninh lui daaih fengx mborqv oc, mienv bieqc dauh sieqv dorn hnangv, mienv biaux mi'aqv oc. Mbuo buatc ninh zueiz jienv loh baaux nzung oc, fin-mienh koi loh nyei gaengh daaih dorh ninh cuotv oc. Naang doqc nyorqv zuqc mienh nor daic mi'aqv, nyorqv zuqc ninh mv buatc dongz haaix nyungc oc. Mbuo buatc naaic hnangv nor nyei. Tin-Hungh longc ninh zoux mbuoqc horngh nyei jangx-hoc, mv baac mv gunv ninh maaih haaix nyungc ceix fai baqv jienv ninh, bun ninh nyiemc ganh zoux faix, bun ninh zieqv duqv Tin-Hungh tengx jienv ninh hnangv, mv zeiz ninh ganh zoux. Weic naaiv mbuo buatc ih jaax hnoi maaih mienh camv nyei, mbuo buatc nyei. Weic naaiv mbuo buatc camv gorngv Tin-Hungh njaaux taux mbuo oc, zoux Tin-Hungh gong nyei mienh naaic, dorng zuangx dongh Tin-Hungh longc nyei naaic, mbuo buatc longc duqv seix oc, longc duqv camv, longc duqv hlo. Yiem ganh buonv-deic maengc naaic gengh oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh, oix zuqc nyiemc ganh zoux faix. Naaiv jienv nyei bun mbuo njaaux taux naaiv nyungc naaiv oc. Mv daan hnangv, Baulo ninh gorngv ninh nyei ceix naaic bun ninh zanc-zanc jangx taux ninh mau nyei jauv. Maaih deix mienh naaic se gorngv ninh mbuo mv maaih ceix baqv ninh mbuo nyei maengc nor, ninh mbuo mv hiuv duqv naaic. Ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo maengc naaic mau, ninh mbuo nyei maengc naaic daic fai ziangh naaic yietc diemv qiex, ninh mbuo mv hiuv duqv naaic. Weic naaiv ninh mbuo se daaih zuqc maaih ceix, Tin-Hungh bun ceix ninh mbuo baqv jienv oc, yiem ninh mbuo maengc liuz bun ninh mbuo jangx taux. Hnangv yie gorngv nor, mbuo maaih ziex dauh mienh, se gorngv mbuo mv maaih ceix yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv maaih mun yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo zoux diuh nyungc dongh mbuo oix zoux nyei, mv zeiz Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei lorqc. Hnangv yie gorngv nor, se gorngv mbuo mangc taux mbuo ganh nyei maengc, mbuo hiuv duqv nyei. Yiem mbuo maengc mbuo hnamv taux mbuo hiuv nyei oc. Naaiv bun ninh gorngv ninh se mau, ninh qiemx zuqc Tin-Hungh, ninh naaic ninh mv haih ceng-hlo. Ninh nyei ceix naaic za'gengh bun ninh za'gengh bangc kaux Tin-Hungh. Naaic hnangv nor nyei, ninh ceix naaic hnangv nor. Mbuo zuqc maaih haaix nyungc ceix? Wuov nzunc mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, yie zuqc maaih haaix nyungc ceix bun yie mv ceng-hlo? Yie zuqc maaih haaix nyungc ceix baqv jienv yie nyei maengc mun daaih bun yie zanc-zanc bangc kaux Tin-Hungh, bun yie zanc-zanc nyiemc ganh zoux faix, bun yie zanc-zanc bangc kaux Tin-Hungh? Yiem mbuo maengc mbuo maaih deix hiuv oc. Se gorngv mbuo maaih tauv qiex mienh nyei baengc nor, mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo hiuv duqv nyei, diepv-diepv qiex mbuo maaih naaic Tin-Hungh. Se gorngv mbuo nyei m'zing mv njang nyei mienh nor, mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo nyei m'zing naaic haaix jaaix haaix jienv. Mbuo m'normh muangx nangc haaix, mbuo hiuv duqv mbuo nyei m'normh ndongc haaix jaaix haaix jienv. Mbuo nyei zaux mv haih yangh jauv, mbuo haaix hiuv duqv haaix jienv haaix jaaix. Wuov zanc naaic yie gorngv nyei zaux naaic zinh mborqc naaic, se gorngv yie mv zeiz zinh mborqc mun daaih nor, yie naaic nyienz mbaan naaic, hnangv yie gorngv nor benx nyei zienh. Weic zuqc yie jangx zuqc yie faix ziangh hoc naaic mingh mborqv mbaan naaic 3, 4 mong naaic zoux duqv nyei, mv kouv ih dangh. Meih benx nyei zienh lorqc, mv baac yie ndorqc mborqv zuqc yie zinh mborqc mun daaih, biu mv duqv. Ndie-sai gorngv meih paaix fai mv biu oc. Paaix liuz nor deix baav mv haih longx, mv baac se gorngv meih mv biu nor meih mv ndanc nzunc nor mv mun. Nor maiv doic biu, mv zuqc mborqv mbaan. Mv baac mv benx nyungc, yietc hnyangx mborqv nzunc nor mun deix diev duqv nyei, zorqv ga'naaiv ndoh jienv mborqv oc. Ndongc naaic corc mv gaux. Liuz nzunc mborqv mbaan nor, meih zuqc longc qaqv longc jiex mbaaix. Liuz mv baac Tin-Hungh gorngv meih hnangv nor corc mv gaux, hnangv nor yie bun meih buoz-dauh mun daaih, liemh buoz zungv haih fengx oc, bueix njormh zungv bueix mv duqv m'bung. Wuov zanc bueix njormh zuqc zorqv buoz ndoh jienv oc, liemh mv haih bueix yiem m'bung buoz-dauh oc. Liuz taux fu'jueiv nyienz mbaan ziouc mv haih mborqv aqv, weic zuqc haaix nyungc oc? Ndongc naaic zungv oix nyei, se gorngv mbuox mba'dauh mv mun naaiv zungv zoux diuh nyungc nyei, zaux mun mv baac diev yietc hnyangx diev nzunc naaiv ok nyei. Ceix yiem mbuo nyei maengc naaiv maaih camv lorqc. M'zing njang nor mbuo gorngv mbuo oix zoux diuh nyungc. M'zing njang mbuo gorngv zoux haaix nyungc mv duqv, zuqc dangh jienv mbuo ziux nyauv mbuo. Mbuo maengc naaiv maaih ziex dauh maaih ziex nyungc ceix oc. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo ganh nyei maengc mbuo hiuv duqv nyei. Nzunc baav mbuo buangh zuqc diev nyei naaic, mv dungx mangc taux gorngv naaic Tin-Hungh dingc nyei zuiz, Tin-Hungh mv a'hneiv yie, Tin-Hungh mv hnamv yie oc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun mv deix ceix yiem mbuo nyei maengc liuz, bun ninh nyei qaqv henv yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo haih diev duqv mbuo buangh zuqc mv deix ceix. Mbuo maiv maaih mienh oix ceix lorqc mbuo nyei maengc naaic. Maaih haaix dauh oix mun? Maaih haaix dauh oix hoic? Maaih haaix dauh oix nzauh? Maaih haaix dauh maaih haaix nyungc kuonx? Maaih haaix dauh maaih nqimv baqv jienv mbuo nyei maengc? Nqimv baqv zuqc mv dien mbu'ndoqv mbuo zungv oix tiux cuotv naaic oc. Mbuo mv maaih haaix dauh oix mun, mv maaih haaix dauh oix hoic nyei. Mv baac dongh mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc oc, mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc naaic, mv zeiz gorngv Tin-Hungh oc, mbuo mv zeiz gorngv weic haaix nyungc, Ziouv aac, weic haaix nyungc yie buangh zuqc, zoux haaix nyungc yie buangh zuqc, mv zeiz oc. Ziouv aac, mv nzunc hnoi yie buangh zuqc liuz oc, Ziouv hnangv nor njaaux taux yie, yie zuqc hnangv nor zoux, yie zuqc hnangv nor ziangh. Meih oix njaaux taux haaix nyungc yiem yie maengc, dongh mv deix ceix baqv jienv naaiv yie zuqc hnangv nor zoux. Mbuo nyei hnyouv naaic zuqc hnangv nor nyei. Mbuo zuqc naaic gaax Tin-Hungh, weic zuqc se gorngv hnangv nor mbuo zingx yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo buangh zuqc mv deix sic naaiv, mbuo buatc Tin-Hungh longx jiex ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc. Hnangv yie gorngv nor, dongh yie duqv longx jiex ziangh hoc yiem nyei maengc naaic, nzunc baav yie corc la'kuqv Tin-Hungh en zingh. Nzunc baav yie corc mv jangx taux dongh yie buangh zuqc nyei ziangh hoc naaic, yie bangc kaux Tin-Hungh. Dongh yie buangh zuqc nyei ziangh hoc naaic, yie daux gaux camv jiex. Yie gorngv jiex mbuox mbuo nyei oc, mbuo maaih jienv auv oc, mbuo nyei auv maaih gu'nguaaz, mbuo daaih gorngv naaic mv zeiz mbuo oc. Maaih dauh mienh ninh gorngv ninh auv maaih gu'nguaaz daaih, ninh auv nyanc ga'naaiv ninh yaac caux jienv nyanc, zoux gorn zoux ninh junc nzengc. Ninh mv haih, yie gorngv naaic, laaix ninh auv maaih gu'nguaaz ninh sai junc. Yie gorngv mv zeiz lorqc, meih ganh mv maaih dauh, meih auv mv uix meih, meih ganh zorqv nyanc, meih maiv dorngx jaiv sin. Ninh gorngv zeiz, meih gorngv naaic maiv dorngx jaiv sin lorqc. Mv baac ninh maaih daaih, mbuo mv zuqc cau fiem taux haaix nyungc. Mbuo mv zeiz gorngv daux gaux lorqc, nyanc hnaangx daux gaux, lauh lauh daux gaux, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih fu'jueiv. Mv baac yie jangx zuqc dongh wuov nyei auv yungz gu'nguaaz mv cuotv nyei ziangh hoc oc. Yie daux gaux m'hnoi naaic, yietc hlaax nyieqc, wuov deix nduoh hlaax nyieqc jiex daaih oc, zungv daux gaux mv ndongc hnoi camv oc. Weic zuqc hnoi yie bangc kaux Tin-Hungh, yo, yie hnamv longx daaih, yo, naaiv dauh gu'nguaaz yungz cuotv gu'nguaaz haih daic nyei oc, dangh yungz cuotv deix baav auv haih daic nyei. Zungv hnamv taux deix jauv oc. Liuz nor, o, zuqc gengh bangc kaux Tin-Hungh. Zinh ndaangc naaic gorngv haaix dauh daaih yungz buatc hungh hec gorx, cuotv daaih mv bun oc, mienh buatc mienh njang hnoi yungz duqv mun gorngv baac hopv jienv gu'nguaaz buatc longx mi'aqv, daaih mv haiz kouv lorqc. Weic zuqc mbuo mv duqv sei jiex oc, mbuo mv hiuv duqv naaic mv maaih korv-lienh nyei hnyouv. Mv baac liuz buatc mbuo ganh m'zing buatc liuz, nzunc mbuo hiuv duqv gorngv, o, gengh hnangv nor. Weic zuqc mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo bangc kaux Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc naaic. So mbuo hnamv daaih naaic hnangv nor, dongh mbuo buangh zuqc kouv jiex nyei ziangh hoc naaic, mbuo bangc kaux Tin-Hungh camv jiex ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh hnangv nor dau taux mbuo. Wuov nzunc hnoi ninh hnangv nor tov. Da'yietv oc, weic haaix nyungc ninh daux gaux oc? Weic zuqc ninh maaih ceix baqv jienv ninh. Mun haic oc, maaih nqimv, maaih ceix, maaih laic ga'naaiv baqv jienv ninh. Yiem ninh nyei maengc maaih nyungc hoic taux ninh nyei maengc oc, ninh sai daux gaux. Ninh hnangv naaiv ninh daux gaux naaiv oc, the request in his prayer. Daux gaux tov nyei naaic haaix nyungc oc? Ging-Sou naaic mv fiev muonc gorngv ninh tov taux haaix nyungc oc. Ninh daux gaux hnangv dieh dauh mienh oc, ninh mbuo gorngv jienv, Ziouv aah, yie hnangv nor. Mv baac mbuo sienx dingc gorngv, Ziouv aah, yie maaih nqimv baqv jienv yie. Tov Ziouv zorqv mv deix nqimv. Yie maaih nyungc hoic jienv yie. Mv gunv ninh m'zing mun fai ni, maaih sin zaangc mun fai ni, zaux mun fai ni, hnyouv mun fai ni, ninh tov Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx ninh. Maaih nyungc ninh tov nyei lorqc, mv baac Ging-Sou ninh mv fiev jienv muonc oc. Liuz mv baac mbuo buatc taux mbuo sienx gorngv ninh hnangv nor tov nyei. Ninh gorngv, Tov Ziouv zorqv ceix bun yie mv zuqc mun. Tov Ziouv zorqv naaiv zorc yie bun yie duqv longx. Ninh ndongc haaix hnangv nor tov nyei oc. Dongh ninh zanc-zanc dongh zuqc mun zuqc hoic nyei jauv ninh tov Tin-Hungh. Baulo ninh gorngv, Weic naaiv deix sic yie daux gaux buo nzunc. Tov Ziouv zorqv naaiv deix mv diuh ceix cuotv yie nyei sin mingh. Mv diuh ceix baqv jienv oc, dongh mv nyungc, mv gunv gorngv ninh maaih haaix nyungc baengc baac, 2 Ko^lin^to Sou 12 zaang 8 yiemc, ninh gorngv ninh tov buo nzunc Tin-Hungh, mv gunv haaix nyungc baqv zuqc ninh. Mbuo maaih deix ni oc, maaih deix mbuo tov gauh camv buo nzunc oc. Maaih deix zungv 300 nzunc haah, maaih deix tov duqv 3 hnyangx haah, maaih deix tov duqv 30 hnyangx haah. Oix bun wuov dauh mienh sienx Tin-Hungh, oix bun wuov dauh hmuangv doic mienh sienx Tin-Hungh, oix bun wuov dauh mienh goiv hnyouv nzuonx daaih, mbuo tov ndongc haaix lauh baac, mv gunv hnangv nor tov baac, mbuo, mv gunv gorngv mbuo maaih sin nyei baengc fai ni oc, mbuo zuqc mienh hoic fai ni, mv gunv gorngv mbuo maaih haaix nyungc hoic zuqc mbuo nyei maengc fai oc, mbuo mun nyei jauv fai ni oc, maaih mienh zoux daaih bun mbuo mun hnyouv jauv fai ni, daaih hnangv ga'naaiv baqv jienv mbuo nyei hnyouv fai nor, mbuo tov Tin-Hungh zorqv nqoi naaiv oc. Ninh tov Tin-Hungh buo nzunc. Tin-Hungh hnangv nor dau taux ninh oc. Tin-Hungh ninh dau naaic ninh buatc nyei oc. Maaih deix mienh gorngv zoux kuv mienh nyei mienh naaic Tin-Hungh dau nyei lorqc. Maaih deix mienh mbuo gorngv yiem wuov Yaagorpc Sou 5 zaang 15 yiemc taux 16 yiemc wuov, Ging-Sou ninh gorngv se gorngv meih zoux kuv mienh nyei mienh naaic meih tov Tin-Hungh ziouc dau lorqc. Nyungc-nyungc meih tov Tin-Hungh dau nzengc aqv. Zeiz nyei oc, Tin-Hungh dau nyei lorqc, mv baac mv zeiz dau dongh meih daux gaux tov nyei. Ging-Sou yiem wuov Yaagorpc Sou da'5 zaang 15 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, longc sienx fim daux gaux ziouc njoux duqv baengc mienh longx. Ninh gorngv haaix dauh mv longx oc, ninh mbuo ganh zuqc nyiemc zuiz, ninh mbuo ganh zuqc daux gaux oc. Ninh gorngv Ziouv yaac oix bun longx daaih. Se gorngv ninh mbuo daux gaux nor, Ziouv bun ninh longx daaih. Kuv mienh daux gaux, ninh nyei daux gaux nyei waac maaih qaqv yaac maaih lingc. Maaih deix mienh gorngv hnangv nor nor, Baulo naaic mv zeiz kuv mienh. Baulo naaic ninh mv maaih sienx fim, maaih nyei lorqc. Mbuo buatc Tin-Hungh longc ninh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic, Tin-Hungh bun ninh buatc tin-dorngh, zoux ziex nyungc laauc yaangh nyei sic. Ninh buatc Yesu Giduc daic liuz paan-nangh daaih nyei njang-laangc, laauc yaangh bun ninh oc. Ninh buatc nzengc mv deix, ninh hiuv duqv mv deix Tin-Hungh longc nyei. Mv baac Tin-Hungh bun nyungc ceix daaih baqv jienv ninh, mv zeiz gorngv bun ninh, Tin-Hungh mv hnamv ninh oc, mv baac bun ninh zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh, bun ninh zieqv duqv ninh ganh nyei sin ndongc haaix mau, bun ninh hnangv nor bangc kaux Tin-Hungh yiem ninh nyei maengc. Baulo naaic ninh maaih sienx fim yiem Tin-Hungh nyei. Ninh yaac longc, Tin-Hungh longc ninh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Mv daan hnangv, ninh yaac nyiemc taux ninh zoux dorngc nyei sic. Ninh gorngv taux gorngv nyungc ninh zoux, ninh nyiemc taux ninh zoux dorngc nyei sic. Tin-Hungh dau nyei, mv zeiz gorngv ei ninh tov nyei, mv baac Tin-Hungh dau nyei. Mv baac mbuo buatc oc, hnangv nor dau. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo nyei maengc oc, mbuo buatc oc, zorqv mbuo hnamv mangc gaax, zorqv Tin-Hungh ei mbuo tov nor mangc gaax hnangv nor. Nyungc-nyungc dongh mbuo tov nyei, Tin-Hungh ei mbuo tov nyei nor hnangv nor, mbuo hnamv nzuonx mbuo gorngv, o, tov dorngc mi'aqv loh. Weic naaiv Ging-Sou gorngv nzunc baav mbuo zungv mv hiuv duqv mbuo tov nyei, Singx Lingh tengx mbuo tov oc, weic zuqc mbuo tov naaic haih dorngc nyei. Mbuo hiuv duqv mbuo tov naaic maaih ziex nyungc dorngc. Tov daaih naaic weic mbuo ganh duqv longx. Tov daaih naaic weic bun tengx mbuo ganh, weic mbuo duqv mengh dauh fai ni weic mbuo ganh nyei njang-laangc, mv zeiz weic Tin-Hungh njang-laangc, mv zeiz weic Tin-Hungh mengh dauh. Mbuo duqv tov duqv daaih weic bun mienh haih ceng dongh mbuo duqv nyei, mbuo zoux nyei. Mv deix naaiv mv zeiz gorngv bun mbuo nyei maengc haih nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo tov nyei naaic hnangv nor. Tov naaic weic bun mbuo mv zuqc diev, bun mbuo njien-youh nyei yiem, bun mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh. Mbuo tov naaic hnangv nor. Mbuo tov naaic gorngv baeng ceix, baeng ceix, zorqv ceix, zorqv ceix yiem nyei maengc, tengx ninh zorqv ceix, zorqv ceix hnangv. Mv baac zoqc nyei oc, mbuo hnamv taux Tin-Hungh oc, oix bun mienh maaih ceix, liuz bun mienh maaih qaqv haih cengx ninh mbuo diev duqv ninh mbuo ceix. Da'nyeic yie gorngv waac-fangx nor bun mbuo gauh bieqc hnyouv deix naaiv. Yiem Baulo nyei maengc oc, mbuo buatc cing nyei ceix yiem maengc naaic maaih mouz deic nyei. Weic naaiv mbuo naaic mouz laanh mienh, zorqv mbuo maaih ceix baqv mbuo yiem mbuo nyei maengc naaic maaih mouz deic nyei. Zorqv mbuo maaih nyungc laic nyei hoic taux mbuo nyei maengc, maaih nyungc mun nyei, maaih nyungc njimv baqv taux mbuo naaic maaih mouz deic nyei oc. Mbuo ganh nyei maengc fih hnangv nyei oc. Se gorngv mbuo maaih ceix naaic maaih njimv baqv zuqc mbuo naaic, mbuo naaic gaax, Ziouv aah, mv deix njimv weic haaix nyungc? Mv deix njimv naaiv hnangv nor tengx duqv yie? Mv deix njimv naaiv zanc-zanc bun yie mun, zanc-zanc bun yie bangc taux meih. Ninh nyei mouz deic naaic hnangv nor, bun yie mv ceng-hlo fai, bun yie bangc kaux meih fai, bun yie hiuv duqv haaix nyungc jaaix, haaix nyungc jienv yiem yie nyei maengc fai? Naaic hnangv nor nyei, nzunc baav naaic hnangv nor, mv deix ceix naaiv bun mbuo hnangv nor zieqv duqv naaic. Tin-Hungh naaic bun mienv hoic Yopv oc. Tin-Hungh yaac bun mienv oc maaih qangx hoic Baulo, bun ceix baqv zuqc ninh. Mbuo zuqc zaah gaax mbuo ganh oc, se gorngv mbuo maaih ceix baqv zuqc mbuo naaic, zoux haaix nyungc mbuo zuqc hoic zuqc. Hoic liuz naaic hnangv nor tengx duqv mbuo, mbuo hnangv naaic nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo mienh mbuo buangh zuqc nor, mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Mv baac Tin-Hungh hnamv nyei, mv baac Tin-Hungh bun ceix mbuo yiem mbuo nyei maengc naaiv, bun mbuo bangc kaux ninh, liuz bun ninh nyei qaqv bun mbuo haih diev duqv mbuo nyei ceix. Naaiv da'nyeic gorngv norm waac-fangx bun mbuo mangc taux. Weic zuqc ninh hnangv nor daux gaux liuz, Tin-Hungh hnangv nor dau ninh oc. Daux gaux liuz hnangv naaiv oc, da'faam nyungc oc, the result of his prayer. Tin-Hungh hnangv haaix nor dau ninh daux gaux waac. Ninh hnangv nor tov Tin-Hungh oc, buo nzunc liuz, ninh gorngv baeng ceix, baeng ceix, baeng ceix oc. Tin-Hungh gorngv oc, jiez gorn naaic Baulo tov lorqc, tengx ceix, tengx baeng ceix, bun yie mv zuqc mun, bun yie mv zuqc kouv, bun yie mv zuqc buangh zuqc mv deix sic. Baqv yie naaiv kouv haic. Buo nzunc ninh tov oc, jiez gorn, mv baac liuz jiez gorn ninh buatc Tin-Hungh dau, ninh gorngv i nyungc Tin-Hungh haih zoux ninh tov naaic. Da'yietv nyungc oc, Tin-Hungh haih tengx ninh oc. Tin-Hungh haih tengx ninh baeng nqoi ninh nyei ceix. Tin-Hungh haih tengx ninh ndaam jienv ninh ceix, bun ninh ceix heng deix, bun ninh buangh zuqc nyei sic yiem ninh maengc naaic mv mun ndongc haaix, mv kouv ndongc haaix, bun ninh nyiex ga'naaiv mv hiev ndongc haaix. Tin-Hungh haih tengx jienv ninh ndaam. Yesu gorngv, haaix dauh maaih haaix nyungc kouv daaih lorz yie, tutv njiec nyei nza'hmien, yie haih tengx jienv ninh mbuo ndaam. Tin-Hungh haih tengx ninh hnangv nor ndaam oc, haih tengx ninh jaiv nqoi ninh nyei sic, bun ninh mv zuqc buangh mi'aqv. Tin-Hungh haih nor tengx ninh zoux. Da'yietv nyungc hnangv nor zoux oc. Da'nyeic nyungc Tin-Hungh haih zoux oc, Tin-Hungh haih bun qaqv ninh haih diev duqv ninh buangh zuqc nyei. Tin-Hungh haih hnangv nor zoux oc. Liuz Tin-Hungh ginv dau dongh da'nyeic wuov nyungc. Tin-Hungh dau ninh se dongh naaiv oc, da'nyeic nyungc. Tin-Hungh mv zeiz baeng nqoi ninh nyei ceix bun ninh mv zuqc mun, mv zuqc kouv. Mv baac Tin-Hungh bun qaqv ninh. Tin-Hungh gorngv, yie nyei en gaux bun meih, bun meih dongh meih buangh zuqc nyei sic, dongh meih mau ziangh hoc, yie bun meih buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv gengh henv. Ninh mau ninh ganh mv haih zoux ninh mun nyei ziangh hoc oc, ninh buatc Tin-Hungh zoux gong henv yiem ninh nyei maengc. Liuz bun mienh haih zieqv duqv gorngv naaic mv zeiz ninh zoux daaih, naaic Tin-Hungh nyei njang-laangc, Tin-Hungh nyei qaqv tengx ninh zoux daaih. Liuz bun Tin-Hungh duqv njang-laangc, mv zeiz ninh duqv njang-laangc. Mv daan hnangv, Tin-Hungh hnangv nor ginv da'nyeic nyungc oc, Tin-Hungh bun ninh maaih qaqv haih diev duqv dongh ninh buangh zuqc nyei oc. Tin-Hungh dau naaic hnangv nor. Nyungc zeiv gorngv taux naaiv nor, deix baav mbuo mv bieqc hnyouv oc. Mv baac mbuo gox baan yie dorh mbuo nyei zoux nyei gong, zoux ndeic jauv daaih gorngv nor mbuo gauh bieqc hnyouv. Naaiv hnangv nor zorqv dorh daaih benx fangx bun mbuo gox baan nyungc zeiv oc. Zoux ndeic nyei mienh oc, mbuo nyiex ga'naaiv hniev, mbuo zoux ziangx oc, mbuo zoux ziangx mbuo yietc torngv mbuo nyei gaeng-zuangx oc. Mbuo zuqc nyiex mbuo ga'naaiv nzuonx biauv, mbuo mborqv ziangx mbiauh fai ni, maeqv ziangx maeqc fai ni, mbuo zuqc nyiex mbuo ga'naaiv nzuonx biauv oc. Mbuo haih tov mienh oc, gorngv tov meih tengx yie nyiex nzuonx dangh maah. Mienh haih tengx meih nyiex oc. Mienh haih tengx nyiex fai haih tengx meih bouh liuz heng nyei, meih mv zuqc nyiex oc. Zuov meih zuov haih dorh jienv meih taux dorngx mi'aqv. Fai meih gorngv meih oix maaih qaqv haih nyiex duqv meih mborqv mv deix ga'naaiv nzuonx. Meih gaeqv mv deix ga'naaiv nor, bun meih oix maaih qaqv. Maaih deix mienh ninh mbuo gorngv, Yie nyiex hniev nor, yie haiz mv oix nyiex, oix mienh tengx yie nyiex. Mv baac maaih mienh nor, ninh mbuo gorngv, Se gorngv mienh tengx yie nyiex nor, yie mv hiuv duqv deix ga'naaiv nyei jaax-zinh. Mv baac se gorngv yie ganh maaih qaqv haih nyiex duqv nzuonx taux biauv nor, yie hiuv duqv deix ga'naaiv naaic jaax-zinh ndongc haaix longx. Nzunc baav naaic hnangv nor, se gorngv oc, Tin-Hungh naaic ninh hnangv nor zoux bun Baulo. Ninh se gorngv ceix baqv jienv meih, yie baeng cuotv daaih, meih mv zuqc mun, mv zuqc longx, longx mi'aqv. Baamh mienh oix hnangv nor oc. Mv baac Tin-Hungh gorngv, Meih maaih ceix baqv jienv ziangh hoc yie bun meih maaih qaqv haih diev duqv. Da'hnangv meih nor nyiex jienv ga'naaiv nzuonx nyei ziangh hoc, yie mv tengx, mv zeiz tengx meih bouh jienv nqa'haav nqaang lorqc. Mv baac yie bun meih maaih qaqv haih nyiex duqv meih ga'naaiv nzuonx taux biauv mingh. Nzuonx taux biauv nor donv njiec maaih hnangv nor. O, kuh yiem gorx, haiz a'hneiv gorx, meih ndongc naaiv maaih qaqv haih nyiex duqv mv deix ga'naaiv nzuonx taux biauv daaih, meih a'hneiv gorx mv fungc aqv. Meih nyei domh mienh buatc meih maaih qaqv nyiex duqv nzuonx taux naaiv daaih, gengh buatc meih henv nyei mienh, buatc meih maaih banh zeic nyei mienh. Mv zeiz gorngv ziangh hnyangx zuangx mbiauh, ziangh hnyangx zuangx maeqc, maeqv daaih yaac mv maaih banh zeic nyiex duqv nzuonx taux biauv. Mv baac meih haih nyiex duqv taux biauv weic zuqc meih maaih qaqv, maaih henv nzuonx daaih, mienh buatc meih maaih banh zeic nyei mienh haih diev duqv meih zuangx daaih, haih maeqv daaih, haih nyiex duqv nzuonx taux biauv, maaih banh zeic nyei. Ninh mbuo gorngv, O, meih gengh longx haic, mbiauh gengh yaauc, meih gengh maeqc gengh jauh haic, gengh longx haic ziex nyungc. Meih haiz a'hneiv gorx weic zuqc meih nyei buoz zoux daaih nyei, meih duqv zoux ziangx taux daauh taux mueiz mi'aqv. Mv zeiz zoux taux ndaamv-jauv ndaamv-jung hnangv, zoux mv ziangx. Naaic ninh eix leiz naaic hnangv nor. Maaih camv nyei mbuo mienh aah, mbuo oix Tin-Hungh maaih sic maaih mun nyei jauv zorqv guangc duqv mi'aqv, zorqv guangc duqv mi'aqv, daux gaux bun longx bun longx oc. Mv baac mbuo la'kuqv mingh, mbuo mv tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv haih diev duqv mbuo buangh zuqc nyei sic, liuz bun mbuo haih hoqc duqv yiem wuov douc qangx, bun mbuo haih hoqc duqv yiem wuov norm ziangh hoc, bun mbuo haih bangc kaux Tin-Hungh, haih buatc Tin-Hungh nyei qaqv, haih buatc Tin-Hungh njang-laangc yiem mbuo nyei maengc, tong taux mbuo nyei maengc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Mbuo mv hiuv duqv ga'naaiv maaih jaax-zinh, mv hiuv duqv ga'naaiv longx, mv hiuv duqv mbuo nyei banh zeic, cuotv liuz mbuo nzuonx taux biauv, nyiex taux biauv oc. Weic zuqc ndaamv-jauv ndaamv-jung mienh tengx mbuo mi'aqv. Mv baac corc mbuo haih nyiex duqv taux biauv oc, mv gunv ndaaih haaix kouv mv baac donv njiec wuov zanc oc, mbuo haiz hei nzengc, heng nzengc mbuo nyei sin oc, mbuo haiz hei nzengc. Liuz dieh nzunc hnangv nor, dieh nzunc dieh hnyangx meih zuqc nyiex ga'naaiv ni oc, meih gaav daaih meih mv haih nyiex fai mv zeiz? Meih mv gamh nziex meih haih nyiex duqv aqv. M'nzunc naaic meih mv nzauh aqv, meih haih zoux duqv aqv. Mbuo nyei maengc hnangv nor, Tin-Hungh naaic oix hnangv nor ceix mbuo oc, oix bun mbuo hnangv nor haih diev duqv, oix bun mbuo haih hnangv nor. Nzunc baav mbuo tov nyei naaic hnangv nor. Tin-Hungh oc, ninh mv zeiz tengx meih baeng ceix, mv baac Tin-Hungh bun meih maaih qaqv haih diev duqv dongh ceix baqv zuqc meih nyei. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Tin-Hungh mbuox Baulo, Meih duqv yie nyei en ziouc gaux aqv, weic zuqc meih mau nyei ziangh hoc yie nyei qaqv se henv jiex. Hnangv naaic yie a'hneiv bungx waac-maux gorngv yie mau nyei dorngx weic duqv Giduc nyei qaqv nzie yie. Naaiv ninh gorngv taux gorngv yie bungx waac-maux, ninh gorngv yie ceng taux naaic nyei. Yie ceng taux naaic, ninh gorngv dongh yie mau nyei ziangh hoc yie haih ceng Tin-Hungh. Dongh meih henv nyei ziangh hoc meih ceng meih ganh. Mv baac meih mau ziangh hoc naaic meih ceng taux Tin-Hungh, weic zuqc haaix nyungc baac corc Tin-Hungh longc meih zoux tong naaic nor, meih hiuv duqv Tin-Hungh bun meih maaih qaqv. Se gorngv meih ganh maaih qaqv oc, meih ganh zoux nzengc nyiex jienv taux biauv, meih gorngv, O, yie gengh henv gorx, yie gengh maaih banh zeic gorx, yie gengh zuangx maeqc ndongc naaiv nongx, zuangx mbiauh ndongc naaiv nongx, yie gengh duqv ga'naaiv ndongc naaiv longx. Meih hiuv duqv oc, se gorngv Tin-Hungh tengx jienv meih hnangv, meih nyei qaqv naaic meih mv maaih, meih zanc-zanc butv baengc, meih naaic mv longx, meih mv haih zoux, norqc haaix nyungc daaih nyanc meih nyei gaeng-zuangx fai ni, saeng-kuv nauz haaix nyungc daaih nyanc meih gaeng-zuangx, mv baac meih buatc tov Tin-Hungh goux jienv meih nyei, meih siou duqv daaih oc, buatc longx, meih hiuv duqv Tin-Hungh tengx meih daaih, meih zungv mv maaih qaqv nyiex duqv nzuonx, mv baac haih nyiex duqv mv jui nzuonx taux biauv daaih duqv longx, meih hiuv duqv Tin-Hungh bun meih maaih qaqv daaih, meih gengh zieqv duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem meih nyei maengc, meih gengh haih ceng Tin-Hungh weic zuqc meih mau nyei ziangh hoc Tin-Hungh nyei qaqv henv faaux yiem meih nyei maengc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux hnangv nor. Ninh gorngv, Weic naaiv yie ziouc weic Giduc buangv hnyouv diev mau. Ninh gorngv wuov nzunc hnoi jiez gorn ninh tov baeng ceix baeng ceix oc. Ih zanc naaiv ninh laengz zingh Tin-Hungh dongh ninh buangh zuqc nyei sic. Laengz zingh dongh ninh maaih ceix nyei oc, weic zuqc ninh maaih ceix baqv jienv mun nyei ziangh hoc, dongh norm ziangh hoc, mv gunv mienh zoux doqc ninh fai ni, mv gunv gorngv mienh zoux heiv sic hoic ninh fai ni, mv gunv gorngv haaix nyungc baac, haaix zanc ninh mau ziangh hoc ninh duqv henv yiem naaic. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh jiex dongh yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo hiuv duqv mbuo nyei maengc maaih jaax-zinh naaic, zorqv mbuo buangh zuqc sic aav lamh daic oc. Buangh zuqc maaih nyungc baengc yiem mbuo nyei maengc aav lamh daic nor, mbuo hiuv duqv mbuo nyei maengc naaic jaaix. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, maaih ziex nzunc yiem mbuo maengc naaiv nzunc baav mbuo mangc taux, yie mangc taux norm naangx nor yiem TV. Ninh gorngv maaih deix mienh gatc, maaih deix mienh njapv nor. Ninh gorngv gatc nyei mienh hnangv nor ziangh, njapv nyei mienh hnangv nor ziangh nor. Ninh gorngv taux liuz zorqv mbuo nzuonx mingh mbuo mangc duqv nyei oc. Mv nyungc njapv nyei mienh hnangv nor ziangh nor mbuo mangc taux. Yie mangc liuz yie kuh jatv nyei maaih deix hnangv nor. Ninh mbuo maaiz horngc naamh zeiv daaih maaih i kuaaiv wuov, ninh mbuo maeqv nqoi daaih yietc nzunc nongc kuaaiv hnangv nor zoux. Ninh mbuo hnangv nor nongc oc. Liuz ninh mbuo gorngv hnangv taux hnangv nor, liuz mbuoqc naaiv ninh mbuo nongc liuz mbuoqc oc, ninh mbuo horngh horngh daaih aengx ndiux jienv gu'nguaaic liuz aengx nongc nzunc. Sorng mbuo nzuonx mingh mbuo mangc TV duqv, yie mbuo mangc mv haih dingh oc, weic zuqc maaih deix kuh jatv nyei, maaih deix buatc gengh korv-lienh gorngv ninh mbuo. Liuz ziex nyungc nyei. Liuz ninh mbuo gorngv taux naaiv, yie gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo buatc taux, yie nor yiem mbuo nyei maengc se gorngv mbuo mv zieqv duqv taux naaiv oc, maaih deix naaic mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo mv buangh zuqc oix daic nyei sic nor, mbuo laaic duqv dieh nyungc naaic jaaix bun mbuo, jienv bun mbuo. Liuz mbuo longc mbuo nyei maengc, longc mbuo nyei ziangh hoc, longc ziex nyungc jaaix mbuo funx, yie nor zeiv ga'naaiv la'haaix jaaix gorngv bun mbuo mv fungc aqv. Mbuo daaih siev mbuo nyei maengc zoux haaix nyungc zeiz oc, zuov taux mbuo aav lamh daic nyei oc. Liuz butv baengc longx daaih nor, sorng haih hnamv duqv tong nyei mienh nor, duqv nzunc naaiv gaux mi'aqv. Hnamv tong mienh nor, duqv mbu'ziex nzunc mv gaux lorqc. Ninh daaih zoux jienv mingh nyei, hnamv duqv tong lorqc, buangh nzunc, o, naaiv yie haih daic nyei. Naaiv maengc naaiv gengh mv jienv oc. Jienv naaic mbuo nyei maengc, mbuo hnangv naaiv ziangh yiem wuov douc. Liuz jiez gorn yienc mbuo zoux nyei, jiez gorn yienc jaaix nyei ga'naaiv yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyei priority, mbuo nyei perspective, yienc mv deix oc. Baulo gorngv nyei naaic hnangv nor nyei aqv. Maaih ceix baqv jienv mbuo naaic, mbuo horpc zuqc haih hnangv nor yienc, haih hnangv nor zieqv duqv. Mv zeiz gorngv mv deix ceix baqv mbuo baqv nzunc longx daaih nor, dih nzunc longx daaih mbuo daaih nzuonx mingh zoux loz jauv daaih mv hiuv duqv haaix nyungc. Daaih hnangv nor nyei, yiem mbuo nyei maengc naaic deix hnangv nor. Liuz mbuo mangc taux naaiv, hei gorngv nor, ninh mbuo mv hiuv taux naaiv. Liuz mv deix i hmuangv ninh gorngv ninh mbuo sienv duqv nyanc. Ninh nqox naaic sienv duqv nyanc oc. Ninh gatc gorx mv fungc aqv, mv zeiz gatc hnangv, njapv gorx fungc sienv duqv nyanc. Yie gorngv hnangv nor meih sienv duqv nor zoux haaix nyungc oc? Ninh gorngv ninh mbuo sienv duqv mienh taux laanh hnangv nyiec hnaangx zengc naaic, mienh guangc jienv, mienh mv guangc, ninh dorh nzaaux dapv jienv mbuoqc dorh nzuonx nyanc. Liuz ninh yie mv hnamv hiuv gorngv meih ndongc naaiv zoux naaic zoux haaix nyungc. Ninh gorngv, o, ninh mbuo hnangv nor zoux, ninh mbuo hnangv nor njapv naaiv weic zuqc ninh mbuo oix yungz juv. Ninh mbuo yungz duqv 3000 dauh juv caux la'miu bun mienh tengx dorh mi'aqv. Ninh auv gorngv ninh auv longc duqv ninh duqv 25 hnyangx. Ninh auv 25 hnyangx, ninh hnangv nor mingh lorz biangh bun ninh auv. Ninh gorngv ninh mingh wuov la'fapv tongv buatc mienh daic liuz, an jienv mienh daic nyei biangh oc, liuz mienh daic biopv liuz, dorh ninh mbuo mingh an jienv la'fapv tongv liuz, ninh nzaaux biangh daaih bun ninh auv nor, biangh an jienv dengv king mingh. Ninh auv gorngv, zoqc zoqc yie daaih mv funx gorngv ninh nqox naaic zoux haaix nyungc, yie korv-lienh gorngv ninh auv oc. Ninh auv nyaiv gorx liuz ninh auv zuqc siangx cuotv nyei, mbuo nzuonx mingh mbuo mangc maah oc. Cuotv mingh siangx nyaiv nyei, daaih naaiv zien nyei, mv zeiz gorngv guaix zoux haaix nziaauc dauh. Yie mangc korv-lienh gorngv dauh auv, ninh gorngv ninh nqox naaic gatc gorx, ninh gorngv nongc jienv wuov hnoi oc, cuotv ga'nyiec maengx, cuotv ninh mbuo hiaamx hneiv, ninh mbuo fingx nongc jienv ninh hiaamx hneiv cuotv ga'nyiec. Liuz ninh nqox za'naaic dingh jienv mv bieqc cie, za'naaic nzuonx mingh nzaaux deix hneiv nzuonx mingh zouv nyanc. Ninh gorngv, yie, yie hnamv dorngc longc dorngc dauh lov mienh mv baac lorqc. Naaiv ninh nqox daaih hnangv nor zoux. Mbuo nzuonx mbuo mangc, yie buatc maaih ziex dauh ninh mbuo maaih deix ga'naaiv, mbuo bieqc mangc duqv nyei. Yie gorngv nyei eix leiz naaic, ninh mbuo zoux dorngc ninh mbuo maengc nyei mouz deic mi'aqv. Weic zuqc ninh mbuo laaic duqv haaix nyungc jienv nyungc jaaix. Mbuo nyei ceix baqv zuqc mbuo nyei maengc naaiv, Tin-Hungh longc naaic ceix naaic njaaux taux mbuo nyei. Mv dungx mbuo hnangv nor. Yiem mbuo nyei maengc naaiv laaic duqv mbuo haih sienv duqv nyanc mv baac uix juv uix la'miu. Sienv duqv nyanc mbuo nyei maengc oc, zoux diuh nyungc mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei qiex oc. Zuov taux mbuo maaih ceix baqv zuqc mbuo liuz, maaih deix ceix longx corc hnamv longx oc, corc mv hiuv duqv hnamv longx oc, zuqc gorngv yienc mbuo nyei maengc. Baulo oc, ceix baqv zuqc ninh, ninh jangx taux, ninh gorngv ninh mau coqc Tin-Hungh duqv njang-laangc yiem ninh nyei maengc. Yie gorngv deix zungv fangx bun mbuo maaih hnangv nor. Nzunc baav mbuo tov naaic hnangv nor lorqc, yie guon oc, gorngv taux naaiv. Nyei sieqv naaic ninh oix nyanc daic maaih nyungc naaic coconut cream pie nor. Yie gorngv taux naaiv ninh m'zing njang mi'aqv, ninh mangc taux yie, ninh hiuv duqv mienh waac mv baac gorngv joux waac ninh hiuv oc. Coconut cream pie naaic haaix zanc janx maaic nor, yie mbuo naaic maaiz nzunc i norm i norm. Sorng ninh mv sell yietc norm 14 ndorn oc, sell daaih 7 ndorn. Haaix zanc maaic ninh hiuv duqv 11 hlaax naaic ninh mbuo maaiz oc. Ninh oix nyanc nor, maaiz daaih ndui yie biauv, i dauh hnangv ninh caux ninh die ganh nyanc hnangv, wuov deix haaix dauh maiv doic nyanc. Weic zuqc nyanc daaih junc oc, ninh ganh caux yie hnangv, i dauh mbuo buatc nor, 11 hlaax naaic yie mbuo hmien junc junc nor, weic zuqc yie mbuo i dauh nyanc naaic. Yie mbuo hiuv duqv nyei oc, ninh haaix zanc tov, hnoi-hnoi nzuonx daaih, Die aac, yie tov nyanc hengx oc. Die aac, yie tov nyanc hengx oc. Ninh tov nyei naaic mv zeiz gorngv yie mbuo mv dau lorqc. Yie mbuo dau nyei oc, yie mbuo gorngv, mv zeiz ih hnoi, okay. Mv zeiz ih hnoi, maybe njang hnoi, dieh donx, dieh nzunc. Ninh dau, yie mbuo dau nyei oc, ninh tov naaic yie mbuo dau nyei oc. Nzunc baav ninh tov yie mbuo gaatv hengx bun ninh nyanc mi'aqv. Nzunc baav ninh tov oc, yie mbuo gorngv dieh hnoi, dieh nzunc, dieh donx. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mv zeiz gorngv yie mbuo mv dau ninh. Yie mbuo dau nyei lorqc, yie mbuo dau gorngv dieh donx weic zuqc haaix nyungc? Yie mbuo mv maaih nzaaux nyaah nyei ndie-sai nyei sou oc. Maaih butv baengc nyei sou nzaaux nyaah naaic mv maaih, nzaaux nzunc nyaah naaic yietc biauv mienh oc, 500 ndorn nyaanh. So yie mbuo gorngv mbuox ninh, yie mbuo nzauh jienv mbuo nyaah waaic, liuz nyanc naaic dangh maaih cavity, liuz gaam nyei ga'naaiv nyanc naaic mbuo mv tengx mbuo nyei sin, maaih ziex nyungc haih hoic mbuo nyei maengc. Hnangv nor yie mbuo bun meih mv dungx nyanc haaix camv. Mv baac siou jienv naaic ziex laaic lauh mv waaic oc mbuox ninh. Naaic da'hnangv wuov Baulo daux gaux nyei waac, da'hnangv maaih ziex dauh mbuo daux gaux nyei waac. Mbuo maaih ceix baqv jienv mbuo, mbuo gorngv, Ziouv aah, bun yie ih hnoi mv norm ziangh hoc maah! Ziouv gorngv, Mv zeiz ih zanc lorqc. Dieh nyungc, dieh nzunc, dieh hnoi, dieh donx. Da'hnangv nyei sieqv, da'hnangv Baulo gorngv, Baulo ninh tov buo nzunc Tin-Hungh gorngv, Yie nyei en gaux bun meih aqv. Dongh meih buangh zuqc naaic gaux bun meih aqv, weic zuqc meih buangh zuqc nyei ziangh hoc yie bun nyei en, bun nyei qaqv meih. Mbuo buatc duqv cing nyei oc, mv gunv mbuo ndongc haaix gan longx Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, maaih ziangh hoc mienv hoic mbuo, maaih ziangh hoc mbuo maaih ceix yiem mbuo nyei maengc. So yie gorngv mbuox mbuo nor, maaih ceix yiem mbuo nyei maengc naaic, mv dungx hnamv gorngv Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo naaic, mv maaih haaix dauh cai taux, mv maaih haaix dauh gorngv haih nqaeqv ndutv. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, Tin-Hungh hnamv mbuo naaic, mv maaih yietc nyungc haih nqaeqv ndutv. Mv gunv mbuo buangh zuqc kouv naanc fai naanc zingh fai mv gunv mbuo buangh zuqc daic jauv fai, mv maaih haaix dauh haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Tin-Hungh naaic ninh hnamv mbuo, ninh hnamv mbuo, ninh zeix mbuo, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, ninh hnamv mbuo nyei. Mv baac mbuo ninh buangh zuqc nyei ceix yiem mbuo nyei maengc naaiv, bun mbuo haih buatc taux ninh nyei njang-laangc, bun mbuo haih hiuv duqv ninh. Nzunc baav naaic ninh mbuo tov nyei ninh mv dau mbuo naaic oc. Mv zeiz gorngv ninh mv dau mbuo, ninh mbuo tov nyei naaic da'hnangv yie nyei sieqv nor. Weic zuqc ninh mangc jienv mbuo nyei naaic, mbuo duqv daaih nor tengx mv duqv mbuo oc. Mbuo ba'laqc duqv camv yaac mv tengx duqv mbuo, weic zuqc se gorngv ninh duqv camv nor, diex hnoi ninh yaac mv maaih nyanc oc. Mv daan hnangv, ninh duqv camv nor, diex hnoi ninh gauh longc gauh camv. So wuov nzunc hnangv nor mbuo hiuv duqv nyei, mbuo goux jienv deix ninh, tengx jienv ninh sin, ninh mv gaengh hiuv duqv naaic mangc naaic, goux jienv ninh nyaah, goux jienv ninh sin tengx ninh. So yie bun ninh nor ziangh norm naaic, zueiz jienv ninh haih ziangh aanx nyanc duqv nyei, yietc nzunc nyanc mv dien, nyanc mv dien oc. Naaic hnangv nor haih hnangv nor nyei. Weic naaiv Baulo ninh zieqv duqv gorngv oc, weic zuqc ninh maaih ceix nyei ziangh hoc ninh zieqv duqv hnangv nor. Mbuo maaih ceix baqv mbuo ziouc mbuo zieqv duqv nyei fai oc? Ninh gorngv ninh mau nyei ziangh hoc Tin-Hungh bun qaqv ninh. Ninh mau ziangh hoc Tin-Hungh nyei en gaux bun ninh. Duqv Tin-Hungh nyei qaqv tengx naaic, mbuo jangx jienv joux waac oc. Duqv Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo naaic, gauh jienv jiex, gauh jienv jiex mbuo duqv longx oc. Duqv Tin-Hungh tengx mbuo naaic, gauh jienv jiex mbuo duqv longx, mv zuqc hoic, mv zuqc mun. Maaih deix mienh gorngv, Ov, yie duqv longx liuz nor, gauh longx jiex nyungc, mv zeiz oc. Mv baac duqv Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo, duqv Tin-Hungh zanc-zanc nzie mbuo, duqv Tin-Hungh zanc-zanc goux jienv mbuo naaic, gauh longx jiex, mbuo duqv freedom from pain oc. Dongh mv zuqc mun nyei jauv fai gorngv mbuo mv zuqc hoic jauv naaic daaih gauh longx. Baamh mienh oix hnangv nor, mv baac mv zeiz hnangv nor. Sorng mbuo duqv nyungc-nyungc longx daaih nor, mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en, la'kuqv Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc nyei oc, mbuo mienh nor, deix sienx Tin-Hungh mienh daaih hnangv nor. Ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih hnangv zinh ndaangc mbuo sienx mienv jauv nor, mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Se gorngv mbuo duqv longx ziouc naaic, mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh lorqc. Dongh mbuo buangh zuqc nor, mbuo se daaih bangc kaux. Mv zeiz hnangv nor, weic zuqc mbuo buangh zuqc nyei jauv naaic bun mbuo bangc kaux Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc naaic zuqc zanc-zanc bangc kaux hnangv tauv qiex nor. Hnangv mbuo qiemx zuqc tauv qiex, hnangv oxygen mbuo tauv qiex nor, mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh oix zuqc zieqv duqv naaic hnangv nor. Maaih deix mbuo buatc oc, zorngv mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc nor, mbuo nyiemc, mbuo laengz, mbuo tov, Ziouv aah, yie laengz yienc laengz, mbuo duqv longx daaih mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh. Hnangv nor naaic nor horpc zuqc mbuo tov naaic, Ziouv aah, tov meih zanc-zanc baqv jienv ceix yie, bun yie zieqv duqv Tin-Hungh, bun yie bangc kaux Tin-Hungh. Yie gorngv mbuox mbuo nyei zingh mborqc naaiv, zorqv ndongc naaiv mun mv baac yie mv zieqv tov lorqc. Yie naaic mbuo buatc nyei, yie geh ziex ping yie zuqc beu jienv nyei zaux, yie tiux tiux mv duqv benx, zoux haaix nyungc zuqc nor ga'naaiv njunc jienv nyei zaux. Mbuo hiuv duqv nyei, yie zorqv nyei zingh mborqc bun mbuo mangc nor, mbungv naaic ninh zorqv daaih yietc norm ndunh ndunh nyei hlo gorx. Mangc naaic mbuo mv sienx zingh mborqc hnangv nor. Mv baac ndongc naaiv corc mv gaux, yie jangx zuqc mbuo koi wuic ndau naaiv, haaix ndau baac mingh taux ndau ninh gorngv mborqv mbaan maah, yie oix gorx ga'sie buoz haih dongz nyei zaux nor mv benx haaix nyungc. Ih zanc buoz naaic fengx faaux guaax njiec duqv oc, mun gorx bueix njormh. Liuz ndongc naaiv gaux mv bei. Zorqv Tin-Hungh bun nyei buoz nongx daaih naaiv deix baav zungv gaux mv bei lorqc. Naaiv baqv jienv baac oc. Naaiv norm mbuo buoz mun oc, bun yie hiuv duqv teix, hiuv duqv teix korv-lienh mbuo. Se gorngv nyei buoz mun oc, mbuo gorngv mbuo buoz mun nor, yie mv haiz korv-lienh oc. Yie jangx zuqc nyei maa buoz mun daaih hengx naaiv, gorngv naaiv hengx hengx daaih cuotv cie, yie mv tengx ninh hengx oc. Yie tor ninh ziouc nyei maa, meih ganh mienh oc, yie zuqc mingh, yie huaang haic, meih gunv cuotv aqv, yie zuqc mingh aqv. Ninh gorngv ninh buoz mun gorngv hengx duqv ga'naaiv, yie mv maaih hnyouv korv-lienh, ga'nziex tor jienv meih taux naaiv fatv meih ganh cuotv dangh duqv mi'aqv. Mv baac ih zanc nor se gorngv gengh buatc ninh hengx ga'naaiv hniev nor, yie gorngv, Ov, ov, mv duqv zoux tengx meih hengx. Mbuo maaih ziex dauh mienh maaih zoux nqo mienh mun nyei baengc oc. Yie naaic mv guen goux gorngv zoux nqo mun naaic maaih yangh duqv nyei oc. Yie zoux haaix nyungc hiuv gorngv liemh zeih zoux nqo mun yietc norm ih norm titv oc. Zorqv ga'naaiv an jienv zaux yangh duqv mun gorx caaiv caaiv duqv, zueiz jienv ndau do naaic zoux duqv oc, sou somv duqv lauh. Liuz yietc douc nongx deix, mv caamx nongx deix oc, an daaih jienv ga'naaiv mau nyei. Liemh mbuo maaih oc, mv nyungc ceix baqv zuqc nyei zoux nqo, liemh mbuo maaih zoux nqo baengc mienh oc, buatc mbuo da'kekv da'kekv deix, yie gauh korv-lienh deix mbuo. Weic zuqc yie hiuv duqv gorngv gengh mun gorx bun mbuo oc. Sorng mbuo zoux gong daaih zuqc souv nyei mienh oc, ziangh hnoi souv deix yie gorngv, ov, gengh korv-lienh mbuo nyei. Mbuo mbuo gengh zuqc zoux camv norm gong souv naaic, mbuo zuqc faix fim nyei. Weic zuqc mbuo nyei zaux naaic gauh jaaix deix mbuo ziangh hnoi souv nyei oc. Weic zuqc ziangh hnoi mbuo souv duqv naaiv, diqc dauh mienh daaih souv duqv naaiv nyei wuov. Mbuo naaic hnangv nor zoux naaic hoic mbuo ganh nyei sin hnyouv. Yie gorngv nyei eix leiz hnangv nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, nzunc baav maaih ceix daaih hoic zuqc mbuo nyei, nzunc baav mbuo zuqc diev kouv nyei, nzunc baav naaic mv zeiz gorngv weic zuqc mbuo Tin-Hungh mv hnamv mbuo, deix baav mv zeiz gorngv mbuo zoux nyei zuiz. Mv baac mbuo ceix baqv zuqc bun mbuo weic zuqc njaaux taux mbuo bangc kaux Tin-Hungh, Njaaux bun mbuo haih nitv fatv Tin-Hungh, njaaux bun mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh. Hnangv Baulo gorngv nor, mv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh hnamv mbuo. Weic naaiv jienv nyei oc, hnangv Lomaa Sou 8 zaang 35 yiemc taux 37 yiemc naaic, mv gunv ngorc hnaangx zuqc daic zuqc haaix nyungc baac mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh nyei hnamv biux mengh yiem ninh Dorn Yesu Giduc oc. Weic naaiv yie hiuv duqv gorngv oc, mv gunv maaih haaix nyungc ceix baqv taux mbuo, mv gunv maaih haaix nyungc ceix baqv taux meih nyei maengc, baqv taux yie nyei maengc oc, baqv jienv mbuo nyei maengc fai oc, mbuo zuqc mun fai, mbuo zuqc kouv fai, mbuo zuqc nzauh fai, mbuo zuqc hoic fai oc, nzunc baav mienv longc naaiv ceix daaih hoic mbuo fai oc, mbuo tov Tin-Hungh ziex nzunc nyei mv baac mbuo haih jangx Tin-Hungh mv gaengh tengx mbuo oc. Mbuo mv dungx ndamc hnyouv, mbuo zuqc jangx jienv Tin-Hungh. Ninh mv dau mbuo nyei ziangh hoc, mv dau gorngv tov meih zorc nyei sing-mborqc, tov meih dorc nyei mba'dauh, tov meih zorc nyei zaux-nqo, tov meih zorc nyei hnyouv, tov meih zorc nyei hnamv nyei sic. Deix baav buatc Tin-Hungh mv dau dongh zorc deix jauv oc. Mv baac Tin-Hungh dau gorngv, yie nyei en gaux bun meih, dongh meih mau nyei ziangh hoc, nyei qaqv henv yiem meih nyei maengc. Dongh meih mau ziangh hoc meih haih buatc duqv ninh nyei njang-laangc yiem meih nyei maengc. Mbuo haaix nor buatc taux oc, Tin-Hungh zanc-zanc dau mbuo nyei daux gaux nyei waac nyei. Mv zeiz gorngv ninh ei jienv mbuo tov nyei hnangv, mv baac ninh dau nyei. Nzunc baav ninh dau gorngv aeqv, meih tov naaic mv zeiz, ninh daaih benx dau nyei waac nyei. Liuz mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo maaih mbuo nyei Zaangc Diex zanc-zanc hnangv nor muangx jienv mbuo. Weic naaiv orn mbuo jiu-baang mienh oc, zanc-zanc caux ninh gorngv waac. Mv zeiz gorngv nyanc hnaangx, mv zeiz gorngv bueix njormh, maaih mbuo caux ninh gorngv waac hnangv. Mbuo zuqc yiem maanc sic maiv dingh liouh nyei daux gaux. Maaih leiz gorngv mv gunv mbuo zoux jienv gong mv baac mbuo nyei hnyouv jangx taux Tin-Hungh, mbuo nyei hnyouv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, mbuo nyei hnyouv gorngv taux mbuox ninh. Maaih buoz zoux gong, maaih zaux souv jienv, mbuo zuqc laengz zingh. Maaih buoz haih niouv cie, maaih m'zing haih mangc duqv buatc, mbuo zuqc laengz zingh. Maaih m'zing haih mangc duqv buatc njang, mbuo zuqc laengz zingh. Maaih norm haaix duqv haaix mbui, mbuo zuqc laengz zingh. Mbuo haih mingh haih daaih, mbuo horpc zuqc laengz zingh. Ging-Sou ninh gorngv mbuo haih mingh haih daaih weic zuqc Tin-Hungh nyei en nzie jienv mbuo hnangv. Mbuo zuqc hnamv taux naaiv oc, bun mbuo ziangh mbuo nyei maengc yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mv gunv mbuo maaih haaix nyungc ceix oc, hnangv yie gorngv nor, yie mv hiuv duqv haaix nyungc ceix baqv zuqc mbuo lorqc. Maaih deix mbuo, mbuo nyei nqoi, mbuo nyei hnyouv daaih, mbuo gorngv, Ov, tov deix daux gaux, yie mbuo maaih nyungc ceix. Maaih dauh baav ninh mbuo gem jienv ninh mbuo nyei ceix yiem ninh mbuo nyei maengc. Maaih dauh baav ceix baqv ninh mbuo ziex ziepc hnyangx. Maaih deix baqv mun gorx, baqv taux hnyouv, baqv taux ziex nyungc. Maaih deix cuotv liuz Tin-Hungh zorc naaic, mv maaih haaix dauh haih tengx haaix nyungc oc. Yie yaac mv gorngv gorngv yie haih hiuv duqv mbuo nyei ceix yiem mbuo nyei maengc. Mv baac yie hiuv duqv gorngv yietc nyungc naaic, Tin-Hungh oc haih tengx mbuo, haih bun mbuo nyei ceix, mbuo baqv jienv mbuo nyei ceix naaic, ninh nyei en gauh henv jiex, gauh hlo jiex dongh mbuo baqv zuqc nyei ceix. Haih bun mbuo nyei ceix gauh haih heng deix yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc Tin-Hungh nyei qaqv gauh henv yiem mbuo nyei maengc. Yie sienx dingc hnangv nor, yie buatc Ging-Sou hnangv nor njaaux taux daux gaux jauv oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Zaangc Diex, yie hiuv duqv nyei lorqc, zueiz jienv naaiv jiu-baang mienh, yie mbuo maaih ziex dauh yie mbuo yiem nyei dorngx, yie mbuo hlo nyei dorngx. Zaangc Diex, ninh mbuo buangh zuqc nyei sic yie hnamv zaaic. Ninh mbuo maaih nyei ceix baqv zuqc ninh mbuo, zinh ndaangc maaih deix ninh mbuo lunx nyei zungv ceix baqv zuqc ninh mbuo. Maaih deix baqv jienv ninh mbuo ndongc haaix gox ninh mbuo mv haih noic ndutv. Ninh mbuo ceix baqv jienv ninh mbuo, ninh mbuo jangx taux haaix zanc jangx taux deix ceix ninh mbuo mun yietc nzunc. Mv baac yie hiuv duqv gorngv Ziouv nyei en gaux bun ninh mbuo, weic ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh daaih loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih. Ninh mbuo haih maaih siang-maengc, haih maaih siang-hnyouv, haih maaih siang-hnamv yiem ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, mv gunv gorngv ninh mbuo maaih haaix nyungc ceix baqv jienv ninh mbuo jiex daaih, mv gunv gorngv ih zanc maaih nyei ceix baqv jienv ninh mbuo, mv gunv ninh mbuo tov Ziouv ziex laaic lauh ndongc haaix lauh, bun ninh mbuo mv dungx namx hnyouv yiem Ziouv, weic zuqc Ziouv nyei en gengh gaux bun ninh mbuo, dongh ninh mbuo mau nyei ziangh hoc, Ziouv nyei en buatc duqv nqaengc yiem ninh mbuo nyei maengc. Yie mbuo yaac hiuv duqv naaic, yie mbuo buatc taux naaic nyei yiem yie mbuo ganh nyei buonv-deic maengc. Haaix zanc dongh yie mbuo hiuv duqv yie mbuo mv maaih buonv-zeic, mv maaih qaqv, yie mbuo jiemc jauv aqv, yie mbuo buatc Ziouv tengx jienv jangx taux wuov dauh mienh, dongh ninh maaih, ninh jangx taux, ninh mbeix buatc taux ninh yangh jauv caux Ziouv yiem wuov koiv-hlen. Zanc-zanc buatc ninh nyei zaux-mbiec caux Ziouv zaux-mbiec juangc jienv jauv yangh wuov koiv-hlen. Mv baac dongh ninh buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, haaix zanc ninh buangh zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc, buangh zuqc ceix baqv ninh nyei ziangh hoc yiem ninh nyei maengc, buatc maaih nduqc norm zaux-mbiec, nduqc dauh mienh zaux-mbiec yiem wuov hnangv, ninh mv bieqc hnyouv taux naaiv. Ninh naaic gaax Ziouv, Ziouv aah, zoux haaix nyungc dongh yie buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, kungx buatc nduqc dauh mienh zaux-mbiec daix yie ganh nduqc dauh yangh wuov hnangv fai? Ziouv, meih mingh haaix mi'aqv? Ziouv, meih dau ninh. Ziouv gorngv, dongh haaix zanc ninh buangh zuqc kouv naanc, dongh haaix zanc ninh maaih ceix baqv zuqc ninh, dongh haaix zanc ninh maaih mun maaih hoic nyei ziangh hoc, dongh norm ziangh hoc Ziouv meih bouh jienv ninh, dongh ninh buatc nyei zaux-mbiec yiem naaic naaic se benx Ziouv nyei zaux-mbiec. Ziouv hopv jienv ninh, Ziouv bouh jienv ninh. Ziouv aac, yie mbuo nyei maengc mv baac hnangv nor. Yie laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie hiuv duqv nyei lorqc, maaih ziex dauh ninh mbuo maaih nyei mun. Zaangc Diex, Ziouv ganh hiuv hnangv. Tov Ziouv bouh jienv ninh mbuo. Haaix zanc ninh mbuo mangc taux buatc wuov yiem wuov koiv-hlen, buatc maaih yietc dauh mienh zaux-mbiec, naaic se Ziouv nyei zaux-mbiec. Ziouv bouh jienv ninh mbuo, bouh jienv ninh mbuo. Ziouv, yie hiuv duqv dingc Ziouv hnangv nor zoux weic zuqc Ziouv zungv siev meih nyei maengc yiem ziepc nzaangc jaax daic weic ninh mbuo. Maaih haaix nyungc Ziouv mv siev weic ninh mbuo, Zaangc Diex? Meih nyei hnamv yie mbuo maiv dorngx cai gengh longx haic. Yie mbuo laengz zingh oc Zaangc Diex. Laengz zingh Baulo nyei maengc. Laengz zingh ninh maaih naaiv ceix baqv jienv ninh, bun ninh mv ceng-hlo. Zaangc Diex, yie mbuo nyei maengc fih hnangv nyei. Se gorngv yie mbuo mv maaih ceix baqv yie mbuo nyei maengc nor, yie mbuo weic ziex nyungc ceng-hlo. Yie mbuo ganh nyei maengc hnangv nor, yie mbuo jangx taux maaih norm ziangh hoc yie mbuo nyei maengc gengh longx haic, nyungc-nyungc longx nyei sic cuotv daaih. Mv baac weic zuqc maaih nyungc ceix baqv zuqc yie mbuo nyei hmuangv doic nyei you-saan hnangv nor buangh daaih, bun yie mbuo mouz laanh mienh jiez gorn mangc taux yie mbuo nyei maengc, haaix nyungc se jaaix, haaix nyungc se jienv nyei yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo yienc yie mbuo zoux nyei, bun yie mbuo yienc yie mbuo oix nyei, yienc yie mbuo mauv nyei yiem yie mbuo nyei maengc, weic zuqc yie mbuo buatc nyungc ceix yiem naaiv. Zaangc Diex, maaih ziex dauh gengh zuqc longc naaic ceix daaih bun ninh mbuo haih goiv hnyouv. Mv zuqc longc naaic ceix, mienh buangh zuqc nyei ceix mv haih donv taux ninh mbuo ganh nyei maengc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc, bun ceix yie mbuo hnangv nor buangh zuqc liuz njaaux taux yie mbuo. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, yie mbuo buatc Ziouv nyei en gengh longx haic, gengh gaux bun taux yie mbuo hmuangv doic, gengh gaux bun taux mouz laanh mienh. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox.